Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ekta bhal jaga ekdom apni khan etu kinishe koile tu dimag lagaishe koile tu crorepati hoi jabo. Aru etu kile etu koi ase koile tu mining area ase de. Etu tu eku restriction nai. Etu tu Niuland Zubza la nodi osor te ase. Duita ase. To ete available thaka tu ete 15 pura nishina ase na. To apni khan mining kori kori kena thakile bi etu khotom nohobo. To etu 30 pura nishina thakise, 15 pura nishina tu already manu list te loi loise. To etu ase de mining tu. To olop age jaise koile tu around 500, around 400, 500 meters jaise koile tu nodi ase na, Niuland la Zubza la nodi. Aro mining tu etu ase de. Ete JCB mara ase boi. To apni khan poisa thakise koile tu ekbar para pura lifetime kini bole paribo. Etu ek pura te 30 lakhs rupees na, 30 lakhs rupees ek pura te. Etu tu lifetime kini lobi na. Etu tu slightly negotiable. Aro apni khan poisa nai aro business model te nohole tu apni khan Dimapur te etu phator etu boulder ase de, sand gravel bi pabo, boulder bi sob pabo na. To etu khan apni khan supply dibole mon ase koile tu, nohole tu apni khan etu rasta khan kam kore na. To apni khan contractor khan etu apni khan la poisa bachabo koile tu etu offer price dia time te loi lobi. To bigha te 3 lakhs rupees pra 2 years current lease system pra dibo. 2 years. 2 years lease system te bigha te 3 lakhs rupees de, 2 years lease system. To 2 sal dibo na, 2 years. To apni khan 1 bigha lobo koile bi dibo, 2 bigha lobo koile bi dibo, 3 bigha, 4 bigha, 5 bigha na, ek pura, dui pura, 15 pura nishina ase. To etu tu sabi to JCB khan bi around 15 feet, around nearly 20 feet nishina khundise. Hoile bi aro pa ase phator tu na. To 1 bigha te apni khan 3 lakh para loile bi tate kam se kam 10 lakh bi aram para kamabole pabo. To etu 2 sal te apni kiman mining kuribole pare, pani girile bi, pani nagirile bi apni khan mining kori, kori, kori thakibi de, etu ase. To eku restriction nai. 30 feet bi apni khan gusibo koile bi eni apni khan la khushi. Etu agreement te likhi kena di dibo. Aro agreement te witness khan bi gaonbura khan lage koile khan bi lagai kena di dibo na. To etu ase. To thik Zubza osor te ase de, Niuland town area te na, etu ase. To pura mining kura ase manu khan. To olop age te bi company khan ek pura nishina loi kena ase. Olop age jaise koile company khan na rasta construction karne. To etu ase. To JCB duita lagai kena kam kura ase. Ete mining tu ase. Aro ajikali etu sand gravel khan bi bishi dam hoise to. Aro boulder khan tu Dimapur te punchaise koile tu four lane tok punchaise koile 10,000, 12,000 mange naki. Etu khali boulder ekla de, phator phator na. To apni khan etu lease system lobi, kinile bi sand gravel alag style bikabo, aro boulder bi apni khan alag style Dimapur te nohole tu neighboring etu ajikali four lane osor te tu manu khan mati bishi demand kore. Aro kunba khan pani kheti khan fill up kuribole etu khan lage de. To etu tu poila Isor para etu dunia bana time te etu mati bless kura tu enka thaka la mati ase de etu. Ekdom koila thaka nishina na, mon area ekta Konyak khan la koila khundi khundile bi koila khotom thaka nishina, etu khan bi khundi khundi khundile bi khotom nai sabi. 30 feet jaise hoile bi apni khan la nijor suku para witness. 30 feet ase etu. Khundi kena ase le phator, phator, phator ase. Etu. Tate bi phator, phator, phator ase. To aro apni khan kini loise koile to aro bishi bhal. Etu to apni kiman khundibole ase apni khan la khushi na. To alag alag area, alag alag location te Isor para alag alag dunia banai kena ase, alag alag natural resources banai kena ase. To etu bi ekta mineral resources hoi ase na. Hoile mineral resources thakile bi etu tu phator aro sand gravel la mineral resources hoise. To etu ase. Aro apni khan jete nodi osor te kinibole mon ase koile bi etu bi di dibo. Nodi osor te to aro khotom hoile to aro nodi para lagai, lagai, lagai thaki dibo na. To nodi osor te bi pai jabo na. Hoile bi etu portion, etu tu mining kura ase. Mining nokura khan tu tate bi ase, khali khali bo. Pura level ase. To aro tate tu fresh cutting bi pai jabo. Aro fresh cutting noha khan tu olop adjustment kuri dibo na. Hoile bi 1 bigha te 3 lakhs rupees. To Zubza la nodi tate ase, olop nodi bridge, Niuland la bridge tu olop age te ase na. Hoile bi ami khan ete Khokhola dukan para line kuri kena enka kuri kena etu guse de. To etu bi Khokhola jurisdiction he kobo, if I'm not, etu Khokhola jurisdiction ase. To etu ase de. To apni khan interested ase koile to Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aro apni khan etu kinibo koile tu 1 bigha bi lobi na. Apni khan Dimapur te nijor dumper thakise, nijor JCB thakise. Aro ajikali youth khan bishi bhag poisa khan investment kore tu phale phale na. To bank te rakhi thakile bi interest bi komti pai. To enika te investment kuri dibi. Aro poisa bishi thakile to aro JCB ekta kini lobi na. Aro JCB kini loi kena dumper bi ekta kini lobi second hand, enka kurina Dimapur te supply di thakibi. Road construction khan lote na, contractor khan lote tai para na. Etu contractor nije apni khan poisa thaki na etu kinibole mon nai koile to nijor dumper, nijor JCB khan bi nijor mining kuri thakibi. To 1 bigha te 3 lakhs 60, 3 lakhs para dibo. Etu 2 sal karne agreement banai kena dibo. 2 years agreement de. Apni kiman mining kuri na 100 feet gusi kena lobo koile bi apni khan la khushi na. Etu bi iman tak to naparibo la. Apni khan bi iman tak to energy nathakibo kuribole. Hoile bi apni khan la khushi. 50 feet, 100 feet gusi bole apni khan la khushi di dibo. Etu ase de. To ekdam available, 2 sal te apni kiman mining kuribole ase, damadam, damadam, damadam kuribi. Hoile bi 1 bigha bi lobo koile bi eku nohoi, hoile bi 1 bigha business karne to 1 bigha to komti hobo. 2 bigha kafi hoi jabo. Aru ek pura bi lobole pare na. To ek pura te 12 lakhs olai. Aru apni lifetime kini lobo koile to 30 lakhs para di dibo ek pura te. Etu ase de. To Naga Business and Solution te contact kuribo. Aji to exciting, exciting offer, mineral la offer dia ase de apni khan ke de. To Niuland town la napuncha ke de Zip Zap bridge thakibo. Tate para enka kuri na Kokhola boundary tate enka kuribo, dukan line para etu direct gusibo, etu ase mati. To etu ase. To aji to ekta notun notun taza taza khobor. Aru etu nishina alag alag budget mati khan sabo koile apni khan bisara ase, junun mati napai na, to ami khan Naga Business and Solution to contact kuribi. Mati bishi ase, pahar area, nodi area, touch, picnic spot na, farmland, develop mati aro town Dimapur te, Dimapur district te, Chungmu district te, Niuland district te, tinta jaga te pai jabo ami khan te around 120 nishina mati ase na, alag alag kisim, alag alag budget. Sob junun junun mati pabo, kina din te pata sata sob banai kena di dibo, NOC khan. To apni khan interested thakile to ami khan Naga Business and Solution te contact kuribi. Ami la number to already di kena ase. Na di kena direct call kuribi na. Aro apni khan WhatsApp te bisar ase, alsi lagi ase koile to sob video sabole naparile ami khan WhatsApp kuribi. Ami la number to already di kena ase, 7005170189. To tate apni khan dial kuribole paribo, contact kuribole paribo, dekhai dibole paribo. Aro lobo koile time te kagos bi thik thak banai kena dibo. To etu ase de, mati alag alag kisim. To aro ekta mati ekdam bhal exciting offer anise de. To etu ase tu. To Naga Business and Solution aro ase. Rasta bi etu dibo de. To apni mining kori thakibi, ki kori thakibi, apni khan la khushi na. Hoile bi mining koribi na, kini kena etu to farm house khan to ki ki to banabo lagibo. Hoile mining karne etu bhal ase de. Apni khan lakh invest koribi, crorepati hoi jabi. 1 sal, 2 sal bhitor te etu ase. Aro apni khan thikadar bi napai koile etu bi arrange kori dibo na, etu ase. Thank you so much.